Хоту дойду киһитигэр туһалаах уонна эҥэмтиэлээх эттиктэр таба этигэр бааллара биллэллэр. Бүгүн күн дэлэйэ биэриигэ тыйыс дойду маанылаах кыыла таба этин туһунан кэпсэтиэхпит. Соргу дугуй буолуохтун күндү көрөөччүлэрбитигэр. Таба этин туһатын туһунан кэпсэтиигэ бүгүн эксперпыт Константин Степанов. Үтүө күнүнэн, Константин Максимович. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ таба этин мин билэрбинэн хаана тиийбэт анемиялаах дьоҥҥо олус туһалаах дииллэр. Кини туга кистэлэҥэ туохха хатарый? Таба этэ уопсайынан оттон ити хаана арҕайах эрэ дьоҥҥо буолбата, онтон хоту сир маанылаах аһа. Бу биһиэхэ дьэ бу аллараа Халыма табатын этэ, таба биир сааһыгар дылы этэ ымнаҕас, минньигэс диэн буолар, төһөннөн сааһыран истэ даҕаны этэ хараҥа уонна кытаанах буолар. Оттон бу диетическэй аһылык. Оттон кини дьэ диетическэй аһылык. Дьэ бу үөрэтэн көрбүттэринэн таба этэ 155 калорийдаах диэн сөп уонна буоллаҕына кини белогун хастааба үрдүк 19 бырыһыаҥҥа тиийэр уонна кини сыата, сыата элбэх буолбатах, сыата аҕыйах бу уопсайынан бу эмис таба диэн буолар. Эм бу таба сыатын бу өйдөөн да көрдөххүнэ, таба сыата бу хибинньэ ыатын курдук туспа сылдьар дии. Ынах сыатыгар, били ылга этигэр, манна этин быыһыгар сыа игин буолар. Ол иһин бу таба этэ, бэйэтэ бу сыата аҕыйах диэн буолар уонна углевода суоҕун кэриэтэ. Ол иһин дьэ ити этэллэрин курдук диетическэй түргэнник буһан тахсар уонна бу иҥэмтэлээх. Тыыннаах аптека диэн ааттыыллар эбит таба этин. Кини манна лабыктаннаан, муоҕунан аһыыр буолан дьикирдьик эт от мас иҥэнтиэтэ манна кырдьык баар буоллаа дии. Хастаабыгар натрийдаах, калийдаах, ол аата хүрэххэ диэн, уонна ити хымнаҕастык буһар буолан куртахха үчүгэйдик хымнаҕастык киирэр диэн уонна битэмииннэрдээх дьэ. Бу группа битэмииннээх ити эппитин курдук туох баар битэмииннэр барыта бааллар уонна биир тэҥник бааллар. Ол иһин бу таба этэ, бу киһи сиэтэҕинэ кини үчүгэйдик түргэнник иҥэр. Хайдах сиэххэ сөбүй? Буһаран сиэххэ сөп, ыһарылаан сиэххэ сөп, өссө хайдах сиэххэ сөбүй? Өр буһардаххына кытаатан хаалар. Ол иһин түргэнник буһар, эттэргэ киирсэр. Уоннаттан бу кинини аныгы олох сиэринэн кинини духуопкаҕа, паарка эбэтэр ити хобордооххо түргэн баҕатык ыһаарылаан ылыахха сөп. Уоннаттан бу таба этэ элбэх туус туттуллубат уонна кини араас ити биһиги дойдуга суох ити тумалар игин киниэхэ барсыбаттар. Онон оттон бу хоту сири бэйэтэ биэрбит этинэн бу таба этэ. Олус минньигэстик кэпсээтим. Бүгүн биһиги биэриибитигэр дьэ бүрүүдэлэри астаан көрдөрүөхпүт. Онтон Константин Максимович эн бэйэн үлэҕинэн улуустарга сылдьаҕын, онно ити хоту улууска бу таба этигэр сыһыан хайдаҕый, хайдах астаан аһыыллары биһи тугу билбэппит кинилэр астарыттан. Атта уопсайынан бу хоту иһиргэ мин холобура Өлөөҥҥө, Тимомаҕа, Эдьигээҥҥэ уонна бу ыстааталарга сылдьыталаабытым. Бу кинилэр сүгүрүйэллэр табаҕа уонна табаҕа анаан ити Алдаҥҥа памятник туруорбуттар. Онон дьэ дьиннээхтии таба диэн. Уонна то таба бырааһынньыга баар. Таба бырааһынньыга баар. Уонна ити таба бырааһынньыгар мин ол били Өлөөҥҥө бара сылдьыбытым. Онно араастаан дьаастылар. Уонна Өрө көтөҕүүлээхтик барар Өрө көтөҕүүлээхтик барар күрэхтэһии бөҕө табаһыттар бары биир сиргэ мусталлар. Күн дэлэйэ биэриигэ анаан Саха сирин эбэҥкилэрин ассоциацияларын тумус киһитэ Борис Николаев табаны иитии уонна сиэрин-туомун туһунан биһиэхэ анаан кэпсээбитин көрүөххэ. Сиэр-туом диэн булчут омуктарга арааһынай элбэх буолар. Случайыттан эбэҥкилэр туохпут уратыбыт диэн тугу уу баар буола уу иччитэ, хайа баар буола хайа иччитэ, ойуур буола ойуур иччитэ диэн арааһынай туохтар бааллар. Атын эйгэни кытта сибээстэһэр буоллахпытына өйбүтүнэн, санаабытынан, сүрэхпитинэн, быарбытынан сибээстэһэбит. Биһиэхэ официально зарегистрированная ассоциация Эвенков Республики Саха диэн тэрилтэлээхпит общественнай. Отучча сыл ону халайан кэллим. Дуоһунаам ата Бегин диэн. Онтон хала борщ племени курдук. Бу юта буоллаҕына бу таба муоха туга символа. Таба табалаах киһибин диэн. Онтон бу өҥө световая гамма диэн ааттанар. Бу световая гамма өлөөн кини. Көс омуктар былыр-былыргыттан табанан үрүйэрик дьоннор тоҕо диэтэххинэ табаны в основном урут туох курдук көлө курдук туһаналлар эбит. Онтон хибискэ былас буолбутун кэнниттэн, конечно, бу холкуостар тэриллибиттэригэр таба иитиитин уже туохха производственнай туохха көһөрбүттэр. Иннигинэн буолла бу таба иитиититтэн элбэх ылан дьону сэргэни норуоту аһатыахха диэн туохтаах сыаллаах-соруктаах улахан ыстаралары тэрийэн барбыт. Иннигинэн, конечно, оччолорго табаҕа сылдьар киһи элбэх, олору оҕо эрдэҕиттэн табаҕа сылдьар улааппыт дьоннор кыанар эрдэхтэринэ улахан биир ыстаадаҕа тыһыынчаттан тахсалыы, онтон ити Халыма диэки вообще 4-5 тыһыынчаҕа тиийэр үөрдээх ыстаадалар көрөн истэн илдьибиттэр. Онтон, конечно, билигин оннук туу улахан ыстааданы тутар-хабар кыайар дьоннор суохтар уже. Айылҕа бэйэтэ оҥорбутунан таба кылга иккитэ уойар уонна иккитэ ырар. Кыайан уойбакка хаалбыт таба кыһыҥҥы тымныыны кыайан туораабат куттала киирэр. Билигин биир все-таки энергиятын ыытар буолар. Туохха тымныыга тохсуһууга инникинэн тутайан, дьүлүйэн, уотун сааскыга тиийимиэн сөп. Онтон саас эмиэ холобура үөн-көйүүр түһэн иннигэр хаар ылбыта кэнниттэн үспүйдэн уойбатаҕына, таба буоллаҕына барахсан үөн-көйүүр куньаас түһүүтүгэр кини эмиэ балаһыанньата олох ыараан хаалар. Тоҕо диэтэххэ, таба диэн мунна урут маманнар сүүрэр сылдьыбыт сырыттахтара дии. Неолит бириэмэтигэр ол маманнары кытта дьиэ бу хотугу таба эмиэ кинилэри кытта бииргэ сылдьыбыт ровесник биир туохтаах кырдьаҕас харамай буолар. Ньигинэн буолла кини бу система температуратын туох регулировкалыыр системата мөлтөх. Инигинэн буоллаҕына бэйэтин температуратын тылынан эрэ тыынан эрэ хөрүүккэтинэр. Кини ынах сылгы курдук тиритэр туохтара көлөһүнүт оҥорон таһаарар желез туохтар. Инигинэн буола кини тылынан айаҕынан эрэ аҕылаан эрэ туохтуур. Хөрүүккэттэ сатыыр. Инигинэн буола кини хаамай ыарахан табаҕа хаамай ыарахан бириэмэ от ыйа атырдьаҕайыгар. Ону туораатаҕына күһүҥҥүтүгэр тиийэн дьэ таба олох киһи көрө сырыттаххына олох билиҥҥи эдэр ичэттэтэргүдүк красавчик буола түһэллэр. Олох муостара даарыйан, түүлэрэ өҥнөрө көнөн, самыылара олох маннык халыҥ сыалаах буолар. Наука этэринэн 10-15 сыл иһинэн продуктивнай туга бириэмэтэ диэн, онтон таба төһөннөн хааһырда даҕаны сүүрэрэ били Маны бөрө кэллэҕинэ стартовай сүүрүү диэн баар, стартовай скачок. Онтута буоллаҕына примерно километр час таһардахха 5 километрынан түргэн таба ыстаныыта. Ол ыстаныытын кыайбат буоллаҕына бу хордоох бөрө аһылыга буолар. Ол иһин, конечно, кырдьаҕастар уһуннук олорботтор. Холору биһиги оҕордохпутуна кырдьаҕас оҕонньоттор, эмээхситтэр хаамай сөбүлээн хиир туохтара таба мэйиитэ буолар этэ. Уонна таба муоһа муоһун тириитэ уонна оттон идэһэ бириэмэтэ хараҕын хайаан да былдьаһа былдьаһа иһэчилэр. Сааскы бириэмэҕэ таба муоһа улаат үүнэр, түүлээх буолар, таһан турун түүтүн уокка кыйкалаан баран тириитин хастаан ылан тириитин иигин. Урут мин оҕордохпуна наар биһиэхэ онно тириитэ тексээчи, онтон оҕонньоттор обургулар тугун өҥүргэһэн хии олорор буолааччылар. Ол аата буоллаҕына хаамай туга эр киһигэ наадалаах туга элбэх туга веществота бар өҥүргэһэ эбит. Онтон биһиэхэ буола тириитин хиэтээччилэр. Хоту дьоннор хаамай убаастыыр, хаамай күндүргэтэр аспыт диэн таба буотараҕа буолар. Таба буотараҕа тыла, быара, эттэн эҥин араас бородууксуйаны буотарахтан тус-туһунан бородууксуйаны оҥоруу уонунан ахсааннаах бүлүүдэни ааттыахха сөп. Күндү көрөөччүлэрбит күн дэлэйэ биэрии салҕанар. Дьэ, Константин Максимович, бу эбэҥки, эбээн омуктара төрүт астарын бүгүн эмиэ биһиги бу биэриибитигэр көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсииргэ бэлэмнэн турабыт. Дьэ, бу хаппыт таба этэ да? Бу хаппыт таба этэ. Муомаҕа сылдьан Саркычаан диэн ити родовой общинаҕа сылдьан бу оҥорбут табабыт этэ дии. Иккис сыла буолла. Бу таба этин кинилэр сорчо дииллэр, укта сылдьаннар эбэтэр мээккэлээн бараннар хии сылдьаллар эбит. Киһи уопсайынан сылдьааран онно эмиэ таба этин ыһык курдук эбэтэр бу аныгылыы эттэххэ били аһылык быыһыгар ааһа. Бу безглютеновай диэн дии били таба этэ кэпсэппиппит курдук углевода хуоҕун кэриэтэ онон кини били сахарнай диабеттаах дьоннорго иһин бассар ол иһин кинилэргэ араас көрүҥүн бу холобура кинилэр илдьэ сылдьалларыгар маннык ыйаан хатаран кэбиһэллэр уонна бу хатаран бараннар бу илдьэ сылдьаллар Дьэ бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитин тугастан көрдөрөбүт. Бастатан туран таба аһылыгын лабыктаны туттаммыт уонна отоннору туттаммыт уонна эмиэ аныгылыы көрүҥнээн аныгылыы көрүҥнээн астаан көрдөрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, онон биһи билигин куукунаҕа тиийэбит. Сымнаҕас таба этиттэн дьэ дьиэ условиятыгар маннык буруолатын амтаннаах бүлүүдэ оҥороххо сөбүччи көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Отонноох кытыаны дьэ билигин уматабыт. Туох амтаны биэрэрий бу буруо? Бу буруо буоллаҕына бу кытыан үчүгэй баайы сыт таһаарар. Бэйэтэ ол иһин били ароматын иҥэрэн буруо аһыы буруо сыта буолбатах кини бу ароматын иҥэрэн хайыыр. Уонна бу кини түргэмаатык умайар Ол иһин бу уонна буруотун өр тутар. Онто бу уопсайынан кытыаны били элбэхтик тутталлар дии. Билигин бу кини халгыны ыраастыыр, ас амтанын тупсарар, игин диэн дьэ. Аска эмиэ туһаны, наска наһаа үчүгэйдик кини элбэхтик Дьэ бу маннык буруобут таҕыста дии бу биллэрдик таҕыста. Онно дьэ бу ыыһыыр курдук биһиги эттэрбитин биир-биир уурталыыбыт. Уонна дьиэ табата бэйэтэ эмиэ олус сымнаҕас буолар эбит дии. Олус сымнаҕас уонна ти эппиппит курдук бу сыата уонна сымнаҕас буолан кини буруотун үчүгэйдик иҥэринэ. Хас мүнүүтэ бурдук турарый? Оттон бу холобура биэстии мүнүүтэ буола-буола эргитэн иһиэххэ сөп. Оттон ким хайдах бэлэмниириттэн уонна ким хайдаҕы сөбүлүүрүттэн айылҕа кэллэ. Айылҕа кэлэр. Онон маннык дьэ биһи күскэ буруолатаммыт Дьэ маннык киниэхэ амтан иҥэрэбит дии. Амтан иҥэрэбит. Түргэнник ылар. Холобура биһи маны кинини туустуу да иликпит, хайыы да иликпит, ол иһин кини бэйэтин амтанынан, бэйэтэ били ирбитинэн. Уоннаттан таба этин били хайда ириэрэбитий диэн бу кини тоҥнуу сылдьар дии холобура. Маны биһи ханнык хаһан даҕаны таба этин түргэнник ириэриэ суохтаахпыт. Бу кинини бу дьиэ температуратыгар бэйэтэ хаалыахтаах, киэһэ киллэрэр буоллахпытына холодильникка уган бараммыт ириэриэхтээхпит. Били сүмэһинэ күүрэн хаала таба этэ, били кэпсэппиппит курдук сухой соҕус буолар Биһиги ыыһаатыбыт уонна бу ыыһаан бараммыт бу үчүгэй баатык дьэ билигин төттөрү хостуубут уонна дьэ икки уол бүлүүдэни оҥоруохтаахпыт дии биһи маны кинини ньыһыйан бараммыт уонна биири бу билиҥҥи олох сиэринэн гириилгэ буһарар кыстиэй курдук буһарабыт уонна оттон бу маннык буруобут буруолуу туруохтаах биһи кухнябытыгар оттон аха уонна дьэ хотугу сиик аһылгынын биэрэ туруохтаах Биһи бүлүүдэбитин бүгүн бэлэмнииргэ ас технолога Матрена Трофимова кыттыһар. Матрена дьэ халгы хайдах бэлэмниирий? Бу дьиэ табатыттан бүгүн отбивайдан уонна сымыыкка лизоҥҥа буккуйан лабыктаҕа панировкалаан буһаран көрдөрүө. Уонна була бу таба тэбиэтэ наһаа сымнаҕас. Таба этэ кини элбэх тууһу иҥэриммэт уонна бу отбивной гин оҥорорго маннык посыпкалаан кутуохтаахпыт биһи. Бэйэтэ ыларын эрэ ылар кини. Бу бүгүн кэмпэндээйи тууһа. Тугуратылаа кэмпэндээйи тууһа. Бу айылҕа киини буллаҕа дии минералы бэйэтэ. Инньэ гынан онтон доруобуйаҕа наһаа туһалаах. Бу тууһунан күөмэйигин хайхалла билиҥҥи. Онно бу эт ону буһарыгар буоллаҕына таба этэ наһаа өр буһары уһуктаахпыт. Кини наһаа өр бустаҕына набры кытаатах хаалар. Билигин мин манна лизонну панировкалыам уонна панировкалыыбын. Панировкаҕа биһэ туох наада буоларый? Сымыыт. Сымыыт, сиикэй сымыыт уонна бу лабыктаны. Лабыктаҕа суулаан ылабыт. Интэриэһинэй эбитчи. Ити хайдах амтаны берер онтон киһи барыта сиэн сөп түтүнүк. Ити киһи барыта сиэн сөп. Наһаа хымнатар, үчүгэй баай буолар уонна бу суогун иһинээҕи суогун таһаарбат кини. Мин билигин маны жаркалыам. Оттон биһи уопсайынан бу били хоту иһир балтабабыт оттон аһылыга эрэ лабыкта диэммит бу лабыктаны туһанарга диэн бу панировка диэн иһин биир панировкаланар бу дии ол иһин бу табабыт этин панировкалыырга бу биһи лабыктабытын бу мэлийдибит да мээккэ буолуор дылы уонна бу дьиэ кууруссатын сымыытын мэрийэн баран Лабыкта туһатын туһунан быйыл дьэ биһи элбэхтик иһиттибит. Кырдьык кини киһи доруобуйатыгар олус элбэх туһалаах эттиктердээх эбит. Холобура ханнык ыарыыларга кини туһалааҕын өссө ыйан этиэхпин сөбүй? Оттон кини уопсайынан бу лабыктаны били араас микробтары уонна антибактериальнай суолталаах диэн дии уонна кини антибиотиктардаах диэн ол иһин бу лабыктаны билигин олус сэргээн ол эрэн оттон баллабыкта иһин биир ыраас сиртэн хомуллуохтаах онтон бу билигин биһиги оттон бу дьиэ табатын этин бу сиикэйдии да сииллэр буоллаҕа ол иһин буоллаҕына холобура дьэ ону олох дьиэ табатын эрэ этин кыыл табатын олох иэниллибэт уонна бу бэйэҥ көрө сылдьар табаһын манаан аһаталлар бу дии онтон бу дьэ тоҥнуу астыырга тартаар диэн ньыматынан биһи бу Александрдыын бу эһиэхэ салаат курдук тоҥнуу оттон биһи били балыктан индигирка диибэт да ол курдук таба этиттэн эмиэ маннык оҥоруохха сөп. Александр бэйэн нэһилиэнньэҕэ таба этин тарҕатыытынан дьарыктанаҕын дьэ дьон төһө хото атылаһарый төһө өйдөөтөй бу таба этэ туһалааҕын Таба этин киһи элбэх киһи ылар, тоҕо диэтэргэ диетическэй буолар. Эдэр оҕолортон хаҕалаан кырдьаҕас киһиэхэ дылы бары сииллэр. Кини били чэпчэкитик киһи организмыгар ылыллар буолан. Ону ити ыалдьыбыт дьоннорго куурусса иһин миинин оҥорон илдьэллэрди. Онтон бу таба этин эмиэ оннук гыныахха сөп. Кини бэйэтигэр даҕаны битэмиинэ да элбэх, хоту били таба сылдьар буолан онно туохтаана били заводтар да туохтар да массыыналар да суохтар буолар да ол иһин кини олох диетическай олох чистай эт. Бу маннык тоҥнуу сииллэрин мин саҥа иһиттим. Оҕоҕо иһитиэххэ сөп дуо? Сиэтиэххэ сөп аһа. Били сылгы этин курдук эмиэ таба этэ үчүгэй баай, ону таба этэ бэйэтэ туустаах буолар этигэр. Ол иһин тууһа да суох иһиэххэ сөп. Араазы. Олус сымнаҕастык быһаҕын арааһата эти олох кырдьык сымнаҕас быһыылаах. Уонна ини наһаа күүскэ буһарымыахха наада буолуо дии, буһарар да буоллахха. Таба этэ оттон уопсайынан бэйэтэ бу ынах этин курдук ынах этин өр буһардаххына сымныыр дии. Онтон таба этин өр буһардахха кини наоборот кытаатан хаалар. Ол иһин өр буолбакка мииниин буһараргар чаас буһар. Билигин бары иммунитеппытын бөҕөргүтүнэбит дэһэбит батта. Аны бу таба этэ хаамай сөптөөх Дьиэ таба этин киһи маннык түргэнник мөһүүрэлии буһаран дьиэҕэ астаныахха сөп. Хас сантиметрдааҕы стейкка бассарый? Халыҥа. Бу биһиэнэ 2 сантиметрдаах. Таба этиттэн онтон кэтилиэт, бэрэскии да буһарыахха сөп буолуо дии. Буһаран, бардым буһараҕын. Пельмен да оҥороҕун, бэрэскигэ наһаа хамнаҕас үчүгэй. Уна түргэнник буһара булуо. Онно түргэнник буһар. Таптар оҥорорбутугар биһиги заправкалыыбыт. Кини тууһу бэйэтэ маннык туран эрэ үчүгэй баайдык ылар. Ыларын ылар, элбэҕи ылбат. Уонна бу бэйэбит дьиэбитигэр консервалаабыт оҕурсубутунан, кырбаммытынан кутабыт. Буккуйабыт. Уонна манна заправкаҕа биһи клюквеннай соус бэлэмнээтибит. Бу клюкваны биһи Нам улууһугар Аппааныга үргээппит. Маны буһарарбытыгар буоллаҕына биһи харахмаал ыллыбыт, саахардаатыбыт, кыратык уонна уулаатыбыт. Крахмал тугу биэрэр хойуннарар да? Хойуннарар. Бу соус клюквенный буолла. Аны биһи билин тэриэкэ оформляйдаан көрдөрүөхпүт эһиэхэҕэ. Бу тоҥ бүлүүдэ. Ол иһин биһи подача иннинэ тириэкэбитин тымныталлаба холодильникка камера алгаммыт. Аны бу заправкабытыгар бу көрөргү курдук клюквенный соуһунан заправкалаан биэрэбит. Клюква бэйэтэ кислинкалаах, иннинэн бу амтаныгар уонна сочетаниетыгар. Наһаа бассар. Тапсаллар. Саха сирин киэнэ. Онно можжевельник яготынан эмиэ тупсаран биэрэбит. Ону бу бэйэтэ сытан эрэ кини сытын амтанын ылар. Сүүрүҥүйдүү да буһарбыты маннык заправкалаан оҥоруохха сөп. Дьиэ эрэ табатын, билэр эрэ табаҕытын уонна хайдах өлөрүллүбүтүн уонна хаана сүүрдүллүбүтүн оннук эрэ табаттан иэххэ наада. Дьэ бу лабыктанан буламмыт бу эппит бэлэм буолла. Бу үчүгэй баай панировкаланна. Маны дьэ биһиги бу кинини сухой соҕус буолар дии. Ол иһин оттон бу биһиги сүбэлэһэн бараммыт бу киниэхэ бу силии точоонку гин дииллэр дии. Силииннэн бу үрдүгэр ууран биэрэбит. Хаамай күндү мааны уонна туһалаах уонна киэхэ түргэн иҥэмтэлээх. Арааһа сыа омега Оттон сыа полинасыщенная жирная кислоталар эмиэ киирэллэр. Окума кини сыа курдук буолтах сыатааҕар бу ураты, бу сымнаҕас уонна минньигэс. Кырдьык даҕаны интэриэһинэй бүлүүдэ буолла. Лабыкта баар, таба этэ баар, чоҥку баар, морошка баар, барыта хоту дойду. Горячий бүлүүдэ буоларын быһыытынан кыратык микроволновкалыахха да сөп, духовкаҕа да анньан ылыахха сөп. Ол гынан баран хоту чоҥкуну тоҥну иһиллэр хиикэйдии. Онон маннык эмиэ подачалыахха сөп биһи курдук. Клюква уонна ти отон, кыһыл отон уонна хаптаҕас бу туохтара үчүгэйдик бассаллар. Соустара. Соустара. Онон бу холобура соус да куттахпытына бу бүлүүдэбит олох үчүгэйдик көстөр дии Матрена дии. Оттон бу биһиги бу оҕону сиитэ үөрэтэрэбит дьэ бу отоннору уонна туохтары эбэбитти. Онон бу киниэхэ аһыы соҕус отоннор бассаллар. Күлүүкүбэ, уохта, сугун эбэтэр кыһыл отон курдук бу аттыгар холобура кутан баран биһи маннык дьэ киэргэтэн араастаан оҥоруохпутун сөп. Дьэ кырдьык биһи бүгүн үс олус интэриэһинэй бүлүүлэри көрдүбүт. Биһи көрөөччүлэрбит арааһа маны үтүктэн бэйэлэрэ астынан аһыахтара диэн эрэниэххэ. Күн дэлэй биэригэ бүгүн хоту дойду дьонун-сэргэтин остуола маннык буоларын илэ харахпытынан көрдүбүт. Олус минньигэс астааһын буолла. Дьэ, бүгүн биһи этин туһунан кэпсэппит буоллахпына, кини өссө үүтэ эмиэ туһалаах буолуо. Таба үүтэ 34 бырыһыаҥҥа дылы сыалаах. Ол аата бу олох сүөгэй, чөчөгөй буоллаҕа дии. Онтон кини уопсайынан үөрэтэн көрбүттэринэн таба көрүҥэ 19 бырыһыаҥҥа дылы ол даҕаны элбэх буолла күөрчэх туга. Ол иһин кини эмтэтэ ол эрэн кыра таба кыра баай үүтү биэрэр. Онтон мин ону эмиэ интириэһиргээн тоҕоннук эбитэ буолла дии санааччыбын. Онтон таба төрүөҕэ диэн итиһин биир айылҕа бу буурҕа бөҕө буола турдаҕына таба төрүүр. Уонна оттон ынах ньирэй курдук кини биир литрени эмиэр дылы тоҥор буолла. Ол иһин икки, үс маннык обордо даҕаны кини били наадалаах иммуноглобулиннарын, наадалаах эттиктэрин ылан туран сүүрбүтүнэн барар. Ол иһин кини кыра да буоллаҕына, улаата элбэх. Ол иһин онтон киниттэн биһиги буоллаах хоту дойду ордуруккаттан ити үүт быһыытынан туттубуттарын иһин араас астары оҥостоллор. Сөп. Уонна ти ити иэдьэгэ иин курдуктары эмиэ оҥостоллор. Ол эрэн ини били сүөгэй быһыытынан араас отоҥҥо буккуйан таба баантыта улаата били эдэр таба муоха кини буолла уҥу били хаан хайаабыт өҥүргэс буоллаҕа дии ол иһин ону иэннэр ити хоту дойду дьоно энергия ылаллар күүс күдэх ылаллар оннук сииллэр эбит ол иһин таба муоха олус туһалаах кинини эмт оҥороллор араас баат оҥороллор отто биһи косметика кытта оҥоро сылдьыппыт онон таба муоха эдэр таба муоха туһалаах Таба муоһуттан оннооҕор оттон хоту дойду дьоно оҕолоругар оонньуур кытта оҥороллор эбит. Ол туһунан салгыы көрүөххэйиҥ. Саха сирин омуктарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар бу сүрүн экспозициябытыгар таба муоһуттан, туйаҕыттан, тириититтэн оҥоһуллубут бу инструменнар бааллар. Балары буоллаҕына биһиэхэ Никулина Зинаида Платоновна уонна Бокова Евдокия Николаевна бэйэлэрэ оҥорон бэлэхтээбиттэрэ. Зинаида Платоновна төрүтэ Усуйаана, бэйэтэ буоллаҕына эбээ мутан төгүллээбитэ, Евдокия Николаевна буоллаҕына Муома. Бу кинилэр оҥоһуктара барыта. Былыргы идиофон диэн кылааска киирсэллэр. Ол аата Маны кырыымпалар курдук струналаах өйүн буолбакка, барабан курдук мембраната игин суох бэйэтэ тыас таһаарар инструменнар. Үксэ ахсылдан тыатыллар. Сорохторо буоллаҕына музыкальнай инструменнара буолбакка, туохтар аны хаһаайыстыбаҕа эмиэ тутталалар. Холобура бу бастакы инструмент каналда диэн. Бу маннык кыһыллыбыт мас, уонна икки кыракый туйах сүһүөҕүн уҥуохтара байаллар дьылар тириибанан. Маны буоллаҕына хайыллар үһү. Таба муоһугар байаллар үһү табаһыттар Оччоҕуна ол табах хамарыттаҕына маттыгата постоянно тыаһыы сылдьар. Онно ол тыас сураҕа, сураҕа бөрөлөрү кин куттуур, куттуоҕун сөп үһү. Бу инструмент тактовки диэн бу. Уҥуох уонна сэттэ кыракый сүһүөх погремушкалардаах эмиэ сахсыллан тыатыллар. Бу сарын хаптаҕай уҥуоҕуттан оҥоһуллубут. Иһикке кэндэт диэн. Эмиэ сахсыллан тыатыллар гынан баран маннык илиигэ кэтиллэр, эргитиллэр. Маннык уҥуохтары өссө хайыылар үһү. Хоту булчуттар игин билгэлииргэ тутталлар үһү. Бултара үчүгэй буолар дуу, табыллар дуу, табыллыбат дуу диэн игин. Бу муливкин диэн. Эмиэ бу кыракый таба туйахтара баайыллар дьыллар, эмиэ сахсыллан тыатыллар. Бу өссө биир тактовки диэн инструмент эмиэ мас хаптаһыҥҥа эмиэ кыракый сүһүөхтэр баайыллар дьыллар тирии быаларынан барыта. Уонна бу икки инструменнэр. Төгүрүк мастаах. Биирдэстэрэ бу маннык кырыылаах гына кыһыллыбыт. Уонна бу кырыыларыгар бу кыракый туйаҕынан тарбаан тыатыллар бу инструмент. Онтон бу буоллаҕына кыракый муос быстаҕастарынан хайыгын маннык тарбахтарга кэтэҕин, аны мантыкаҕын тутан туран маннык тоҥсуйан тыатаҕын. Күн дэлэйэ биэриигэ биһиги өбүгэлэрбит кылга-сүөлгэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһалларын кырдьык даҕаны сөҕө-махтайа кэпсиибит. Онон дьэ бүгүҥҥү таба этин туһатыгар анаммыт биэриибитигэр эксперт быһыытынан дьэ баҕа санааҕын көрөөччүлэргэ тириэрдэ кэбис. Бэйэбит төрүт астарбытын, илдьэ сылдьарбытынан киэн туттан, бу маннык астанан аһыаххайын. Дьэ, ити курдук бу биһиги айылҕаттан кэлэр аспыт сыаната алыс үрдээбэккэ биһиги сандалабытыгар өрүү баар буолу. Чэгиэн буолуохха.